manjaluk toda layut saban omama laturun parawai bagailah padung oman oma ladagang gara layo ala oma siapo rotau tolong layut tolong oma tolong labana malang jawi lesi balang puntuang tio lari siang omama la urang bajakanai dagang lasapan onde lama lang la udong tio lawat tenggang onde la urang indahkan sadulang lai panulang amenan di bangko kapat sama malibang maju diulang sana saulang lai paulang kabat tabalang koto japui carito bujang marantau dolui marantau bujang dahulu cuy tuana kok denetong dahulu rantang lamut tumpak di badan nyokini
maka dibaca tumpak di badan ninyo kini nyo kentadang di rantau bana cari menghama kanduang inyo manompang yuo balik ke rumah mama latibo balik di luar pagai nyo lamai mohon ibu assalamualaikum jawe lah ibu dari dalam keniyo mentuo nyo wana indah jo bau tak pada ko kini coy itu tampe lalu nanti bari nyo balik ju kasiko indah bau tak do babana latabi berang mentunyo la berang pulo santi dewi turui bana lambe lambe turui bana di santi dewi onde udara baru datang indak ko bau tak jawab pikir di siko udah dibari sampai lalu di situ dana muju indak bau tak jawab anak kamano pikiran talata nyodai sinan baru menjawab badan Erman didikan buang nangakan bana na elok di talabi bana na elok talampau-lampau usah dikandung balante angan bana sio-sio di utang tumbuh nangakan bana di katoangbu usah nak kandung balante angan bana nak boleh do dia basilante angan nak elok cuy tu bana do ke kayu lapuk jangan terlampau bana ko ado na miso di dalamnya ni mangko ambo di balik kamari mangko manompang ambo resiko tantunya alamat rumah mama ambo ko alamat ambo bawa dari kampung bana indah manompang lo dia nompang sajo cuma bana ambo jadi usah barante angan bana bari manompang dia sekali lain mandangan man menjawabnya jawab berwibawa katonan cie tadi nataraso cuy tu bana katonya kini berpikir panganjang sakti dewi tuan berpikir panjang tu mas santi dewi berata-rata dalam hati ayo nak kemakan ayawat pitu bana rinyo takana kondale kebarani pulau nyo menjawe pitu bana keto santi dewi berpikir jo semua seorang sangkoati tadi orang gilo case sangkoati orang nak bertantu sajo coy itu bana ino kini sadangkan ba aku ba itu kok dicalit pakaian nak nyopakai ndak baru-baru sabantu orang ilo cuy itu bana nyotuk kini mangkonyo bakato macam itu mangko salancang itu bana tapi madanga kato Herman sinan tatagun santi dewi berpikir panjang santi dewi tarui ke kabilia dalam tamanung santi memikirkan kebahana omuluit tadorong omai badannya daguno dirantang lamu tapi manuangnya santi dewi berpikir-pikir semua seorang tidak disangko tadinya kamu jawab kata awak tu itu jua tak kenal sangko awaknya orang gilo bana kiranya pandai menjawab kata
Santi Dewi bertanya juga mande nyoba balik ke tampe mande kandung iyo nak mande ke mana kanaya iyo apa indahnya tak mungkin orang ko kalau ndak dodo mande kandung ko indah alang ba alang indah tempu sarang randa mande ko indah mande ado alang-alangnya indah tempu sarang randa indah kabar ulang macam ikut sinan ninyo dilalukan hatinya senang ko indah ado mande nanyo karekan ko indah ado nanyo tunggunyo nak kamungkininyo setbetai ko itu kato Santi Dewi lataman wong pulo mandekan wonyo ko iyo indahnya di kita nak memang nak tahu awak nak tantu je kemanakannya itu juga kata mande baik itu mande membanakan ko iyo nak kandunginyo bana cuba tandai bana dari kini cuba cari nak ciri-cirinya to cari to usut sampai ke bawah baik itu bana katoinyo pengpelalu to tanya on balik ke kampung baik itu kato mandenya ko nyato ayah na baru to bake kita berang ke bake ayah ko nyampang ayah iyo kemanakannya dah jale berang na la awak ka inyo na pikir le Santi Dewi nyola bakato zaman dewa iyo batido lasana mati Santi Dewi lalu inyo ke kamar nyola sanang di kamar miliaran tumpa di badannya mantini tamanu nyuo tamu corang memai bamanu nyuo tuma tamu corang indah uno karyan tanglamu tumpa di badannya kini jatuh badare aye mato jatuh cie jatuh lalu bamani putui talinya ko nambah intan putui pangarang tumpa di badan awak kini awak lai ma bertamu jo mama kandung tapi jo mama ndak basuh dong onde mande dan akan bana lai mo cari mae mama kandung tapi nama mak dak batamu coy tu anak katunya kamano le mande kamu cari ambo dak tahu do di Jawaku awak ramah jale baru tibo awak dagang santai baru sekali ko mamijak nagari siko coy tu bana katunya nalain nalamat mande ambo nak tantu di mano araja tujuan dak jale do nangka dicari untung batamu dema jo kawan lamu
untung bertamu mande ambo kawan lamu konda mati ambo di rantau ko itu wana katoinyo mande nyo jauh nyo imbau juo matona ninda namu lalu tabayang-bayang mandekan gonco iko padienyo para saya baik tu anak tuma di badannya tumpak di badan awak nama numpang gak cukup anak dona nyopa buek di rakam buang lain sekampung awak joinyo olai samu orang Minang lain samu orang Padang samu di rantau cukup mai ambo nyopa buek onde tuan ala bari la baik pulangkan balik kainnya itu wana buyong sien man sadang manung yu hari bertambah malam yu buwe di hari semalam tu indah ado mato bisa dibawa lalu derangi terlampau banyak warna indah tabado nyotok kini bago kalalo badan awak kambing lebo puluh bago takalo badan diri ayam lebo puluh bago bakuku ayam dipandang bakuku ayam tekoteko tandonyo hari lana para siang hari badaro darang siang sinan baru mantak kalau itu warna badan diri tidak bisa latih ritaan lain data bado mengantuk mato tapi mato alun denamu dilalukan itu warna kini di untuk kedian hari badaro darang siang cuy tujuh badan sirman bagol yang juat lantai bantangkan koran nan saleh bagol yang di lantai dari pagi sampai latibo indah tabado berang hati tambe ambe nyoba jalan nyawa kalalu awak di tutu itu wana la sakuti ko berang sekali badaninya merah matonya watu tago cucong bulunya watu tagana yang padu katalingo tersinggung karuntuang yang talajang hati balado walu jopai pajak kini di sekolah lo lama coy tuana enyo tu kini ndak bau tak rojo babana kemano tak dilatakan kemano bana ditatakan coy tuana enyo kini nyo lagadang nai pandangi kecuali nyo anak-anak kecuali nyo pajak ketek de nyo urang nalagadang ba aku indak mengerti cuy tuana ketoi nyo tairan-eran pesanti ko iyo nyo ai mengerti mangako lalo nyo resiko cuy tuju orang takana itu pangana tamu seorang untung kadian ala leberang badan nyo tajago nyo sieman malu nyo majagokan kurang la jago nanyo jagokan dak namu eman babuni eman naninda jago lai eman naninda namu jago eman naninda le namu bangun tumpah di badan sampai kini la jale awak kalalu malalu kanoto nanurang ko alunjo namu jago tu itu mana jeko dipandang baru nyo imbo wayakan dong wayarang akan bana pulo pajago kini dari tadi yang mau menjagokan dan namu di bawah jago tu itu bana kata tati leberang itu pakai macam itu baru tamu nyo jo ayah nyo baru turu eman di ayah nyo berang sekali ayah kandung oh buyong na baru datang oh buyong na manompang lalo siko na bulilay lalo siko re ari kini ala tengi jo itu anak katoy nyo anak ambo jale kekalua
Tapi samantang pun baik tu satu mencari wajah Herman kena mama mengeretik sekali baik memang taraso ribatinyo ikoyo kemanakan konten cuit tu wana pandangan mama kaluai damai lama katokan menai taman ngaya senti dewi tarui kemilik dalam berfikir-fikir juga sama seorang ayo koma kemanakan nambo letak dorong amboin mengaku indah coy itu mana kata sama seorang baratak-datak dalam hati indah tuanai dorong bekato bagi anak jo 100 orang rumah waktu ini coy tu bana dalam pangana laga mulai teraso di mama nyo kini baso na mama la basala coy tu bana tekan aku nyampang iyo nyo dan amupai dari siku jale la malu nyo jo anak kandung jale malu kesati dewi Tuhan tapi nanindaknya fikir panjang mana di mamanya tumpak di badan eman kini setelah tampak mama kandungnya lah baru nyalang matosin man satu tantangan matonyo kini lah nampak mama kandungnya mama nanindak juga manyapo di Herman memang mana tahu awak nak kenal jo mama kini dari ketek mama Laila katakan do bantu mama kini apun wajah mama kandung indah lo jale do di Herman ko Tuhan apun kato eman kabake inyo dia apa maafkan ambo ampun baribu pak kali ampun dibawa tapak duli dia tetelo kabasaran ampun barilah ampun pambo kini memanglah salah badan ambo lama lo lalu risiko nak tekanar cari tampe oleh kana lain memang ikut nak mau mama ambo tapi taraso lebih konten daripada rumah mama cuy tujuannya bayangkan di Herman satu menangak kato nambah itu tasiro darah mama menangak kato Herman Tuhan tasiro darah mama itu anaknya kini kato orang dalam hati di mama ala tahu wasoyo kamanakan itu wananya kini tapi samantang pun baik awal tadorong makato kana jo bininyo ala tadorong inyo bagaku waso indak kamanakan baru lasanang inyo to kini meminta ampun le badane man permisi ambo pak pai dari ciko ambo na bisa pak mencari tempe tumpangan daripada siko awak orang baru pak di Jakarta ko wa itu wana katoinyo
Awarang baru apa disiko jadi ndak ada kawanan kari tuju wa itu anak katoinyo buat ditompangan apa kini dari duya apa sampai ke akhirat daswapa indak kailang tung rape ambo nampak siko kondak antak kabaa badan ambo coy tuju nyo tu kini rapai nyo dari sinan baba pailai nyo ke rumah izun warakan kalaman rumah izun hari setiang-tiang itu kironyo izul lalanya telepon tu madirang kantor basok dan mengai hari kini besok ketimbang tarimun kepala dosen lamo jona baru iyolah pado hari itu mana tumpak di badan ni nyokini tumpak di badan ni sultani ala sudah persiapan no tibo pakaian ala cari nyonya cukui jona rancak cari pakaian mabali itu mana badan ni nak tanggung do baju nanyo bali nak tanggung baju nanyo pakai itu warna sakuti konde untung kadian ala malun calon kepala mangko lalamu tumaya siapkan di kawan tumpak di badan ninyo kini ala dape baju kanyo pakai dape baju nanyo bali barunya turu eman tadi kironyo talambe inyo majapui eman bajalan-jalan ola separo jalan di sinan nyo batam satu mencali eman bajalan galak lain zul mencali nyo barulah galak sama galak ba aku kawan galak mencali aku itu tanyo dari eman yo kabake badan izun karyati yo kawan nambabao mga kawan bajalan saja weko itu anak kato izul indak kok lati tapi itu dalam panganannya dado turo lati kamu kana itu bana katonyo awak maraton pagi-pagi kola tando badan sehat ba itu ananya kini ya maraton nambo kini apa sabab zul mangko tarambe man badan ambo macam hari pakaian baru manai ambo mencari pakaian baru kau untuk kali pakai kini kita pai kini pelantikan ba itu bana katoinyo eman lasa kini tarimu pado hari kini bana maman pelantikan sanang-sanang leman kini nyatokan eman makarajo ciko ba alala jale manei jadi kepala kampus UI Jakarta teko itu tumpah di badan nyokini kok gue di Santi Dewi kenamonya kadi sabui pulo Santi Dewi memang lainnya bintang di sekolah Koranca memang di inyo kok kayo di inyo juga mencari cuma orang ke pemasangan kalungungo siatu nan tape nan jadi pemasangannya naka mengaluangkan mungo ke erman itu mananya kini kan orang tu
tadang mamilie yo dosenyo lah nyo pilih nyo kurancak memang lah rancak tapi nyo tibur santire barunya telepon ni kawannya baru telepon ni kini tumpak di badan Santi Dewi suruh capek tiba di kampus soalkan bahagia itu kampus koinyo kemana rimo tuma calon na baru calon kepala na baru kini nalamu inyo baranti dadbo na baru nyo kini timbang tarimu kini bana itu kata dosen mapasan makainya suruh capek datang kemari suruh capek datang ke kampus sampainya gue kepada Santi seorang cuy itu dosen makato mengkota sasa Santi tibo cuy itu anaknya kini balam turanggo te tanggo mayang tauraya te pitu salam tazim cari toko kababaliat tentang itu dibilang ini buyong eman tadi bilang buyong si Erman taratojo kawan inyo nambanamu si buyong esul tumpak di kawan nambadu olah siap kurang tu kapai sudahnya memakai kini ina tangguh rancak pakaian nanyo bali ina tangguh rancak pakaian eman itu pakaian untuk eman deizul laba itu pulau nyo sabantu calon la pulau entala lagurang memandang entah nama calon baru itu wana kata orang kini samu rancak inyo dipandang samu memakai baju nanelo itu izul dirantang lamo banar pada hari sepagi tu la jalan ni zuljuk kini lepai nyo eman siapa tu mana menyopir kini sieman kamamba menyopir lahiran buyung izulio santi yang badannya manai indalamu inyo kito etong lati boinyo di kampus tu lasana ngati namanya lati bocalon kepala nama